Ya me puse el producto. Se absorbe rápido. En mi piel, así se ve en mi piel. Lo combino con el serum de la misma marca, porque son 2 pasos. Okay, este sería el último. Por la mañana yo no me lavo la cara con jabón ni nada, simplemente me quito el exceso, porque mi piel está bien hidratada. Este producto es sumamente espeso, pero cuando tú lo pones en la piel, la absorbe. Y pues mi piel es madura. Estoy de los 50. Me gusta mucho el producto, de verdad. Lo recomiendo. Muy bueno. Cause I do.